barabarene ya Mikinduri gwita Meru ni buremete, andamani bakioneka kuingira barabara antu kugwitwa Thanantu, kuria ni makinya ja makai mbere ya gutonya Mikinduri. Ene ngari cia antu kiumbe ni batigi batina bungi tiga kurungika ngari ciao gatere ka barabara kana gutwa tujira twa nchangiri kwebana na muthuro jwa andamani. Atongeria ba matatu bakiuga narua jukari mwambirio jwa mantu na mantu jakaimba nkuruki kethira thirikari itinika maguri ja maguta. Brian Kimathi nacio ikinya. Maandamano jagikujirwa ntere mwanya ja nthigurune, nandi atumiri ba njira inene ya Mikinduri mwanka Meru kinya bo bakirega gutigwa nyuma. Batuka twina mugomo jwa kuuga guti ngari, guti bikibiki, na guti kinya lori igaeta ngugi na ruari. Ugiotalla kuthieria, imauta tutumira. Wita na ngari, imauta. Kurimirwa miunda, imauta. Into bionthe biere mbi, mauta. Antu betu ka tugeta ku? Batuka tuthurire president ukari ati me ututhikirira kiriro yetu. Rugendo rwa kuuma Mikinduri mwanka Meru rukigitukira Thanantu, na aria njira ciitire na mbere kuingwa, bo bakiuga ni mwanka bathikirwe kiri thina ya maguri ja maguta. Kuu batu tukuromba, na twina ururu burito mono nkorone, aciari na biashara bonthe, twina muriro mauta. Watuka twina muriro mauta, turendelea kuandamana mwanka ntuku ya mwisho. Kaba inya twitire State House, nontu twina ururu nkorone. Batu thirikari ni twinikire bei ya maguta. Ti sawa sawa, Loi? Bei ya maguta ite atia? Inikwe. Na bei ya maguta akarema kwinama, batu tukaendelea na mugomo mwanka gutirio. Batu twina ururu bunene ndene ya Mikinduri, na ndene ya Kenya yonthe, nontu inkwona ni andamene. Uni ngusupport maandamano jau ndi mwekuru, nontu thaa inya ana bengirwe cukuru, tukwaga inya bio bacoke cukuru, nontu uti mbeca twi nacio. Kuingwa kwa njira guku gukirega kumenya ngari nene kana inini, gintu gitumire kinya ngari iria igukamatite Kajuju Mpuru, nkatha ya mubunge wa Tigania East Mpuru Aburi, kuremwa gukuruka na gutigirwa agitumira njira ingi kwenderea na rugendo rwawe. Ni ntuku itigite babaingi na muthuro, ni kiria bakuuga kinya gukinya na cibitari ni kwere thina, na biashara kwithirwa cikiremwa kwenderea. Nkauria atiri, kiuria, ya maisha tu nayo ya iku, ya Ruto? Yaani batwi, wi mwachie witite maternity mwana ukwira njirene. Cibitari iciromere, pikipiki uticio, ngari uticio, na i maisha ya Ruto. Wakamata mwachie ati akue, nontu bwa kwithira maisha ya gwitia. Uti no batwi ti mutu, ti mauta, ti mbi, wega bwatu ibwiku? Mauta yaraitirie, twikamata muntu, twakamata muntu uti wa kwenda uturia buria tumurigia, nontu mauta yaititie. Ka twina ururu bwingi, thagai cionthe ukona iria ingi cia bikibiki na undri umwe. Twaikiria mwene mauta, tweta mwene bikibiki, twamwikiria thiringi 100 ka 150, atwingane, atuchuna bikibiki. Batwi ni mwanka u tweterere kwamba ba nguku, na mpempe ciugura kwanja tweyamba inya ba mpempe, nontu Ruto ati uturirikana na ati kwenda utukia. Rimwe inya kinya mantu ba matatu, tukeya abo bakuthati batu, nontu kwi ntuku kinya tukuri o baria, kwi ntuku tubaria inya 100, bakainyirika mono. Nkiripotela Weru TV kuuma Tigania, mbita Brian Kimathi.